Unadua medanga odua ngo futona ngala na sahari mutidanga. Untar medika mingi londi wa ndo hambo sanso wani Allah kitabe ngawani kalimani aidan to rodanga usni teringa. Ebo ngaro kolle no inshallah. Mani khana ha futo buinga. Baba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. بارك الله فيك شيخ بسم طب لا يا شيخ أنا ما كوني أنا ما الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا كثير الجواد والعطاء والكرم اصطفى من خلقه من يبذل الخير ويسعى في هاجة الخلق محبة لربه واحتسابا للأجر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من بذل وأعطى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي الله تيجا نا الله كوفا نا الله ماما الله بيني من لنكي كوي نا كوي نغسان كما إيوه فيسقى واتندا ونيا كما Allah de koyi no to rabbe e woni fay kalle kenyandi wuto o do fondini Allah fu en daga jare bi ngani foni Allah ko be ngeni wori Allah kibare ngabe so Allah tiga Allah yille ma gemmenya na odanga o fay shahrun min ashhuril hurum lahu man qasnya Allah de tahe ma gemmenyo da en fait lahu man qaso angana Allah batte de beri adublenia angana Allah kute kadebere kundunya biresu Allah gana khairi maga gemminya ko menda la horman qasallatiga an ngalla dan dal nyumi ke baraya wa illa agam maga ni Allah dan ne mo gonsu de bernan te jo feneno ku barani de meni junubu yam pe baranya ku barani malaika nu nyankano kunyani duwa jabi no kunyani ibe gedi do Allah kibare Allah tiga alhamdulillah Allah tingé daga Allah da ode nyaaga ganno nyana biresu ko mo be galla tiga na nema ni bire ode nyaaga ganno nyana ko moy fubeni ga sebere ni jare bi yumbire no o sallan nabi kamali sahaba li aridum koni ari sirsuge ya khidi ya mawundi en kota
Allah ga min daga suwundunde annabi jamanga kumbere Allah ga no gollu nyana khalisan li wajhillah golle tono aga ko men de mena bire nan kotona Allah bane mu maga dunene ti sere suya maga golle nyati sere maga golle togono ngati sere anyati li wajhillah annabi alayhi salam ada yugo khibaren ko nati yataqallabu fil jannati kayfa yasha ida yugo kewori ayile ne arjannan ka sugana lingada mogobe gallingi yugo keda yile mogobe Allah de kenya yugo keda kaya sababuntu tari sase nyago kille nan tamma sireto ma ko ta sere ya gemeni camera me nyinonga video me nyinonga snap ko fe tiktok fe ade deberi ni wajhillah sase ade bugulo na Allah yusomuru tay Allah de tubata arjanna nyile mogobe gallingada annabi ga ko alayhi salam ikhlas ngaro golliro re anyana golli gore nya inda Allah agana bogu golli gore anyana golli ja sante kenya ni biresu ko men lalla nyaga aninya golli nyaga nan la bare kanma angana nya golli nyaga nan la kanma ante tampiniya ante de courage ante nyobotele indan kan adin tan tampalle fay indan jakke ante bakam mo corona Allah nyaga subhana ano nya golli nyaga Allah bane yoson kanma ona solla nabi kamna ona o adinin kuni ke conference dimanche dangi te kano kada ngibare ko alle junya ne weekend ko toma Allah ko ngo ko e ma ko filni falle soroni len jurni ngara kanne mara me o de nyaari tanyai dimanche dangi te kani ngerire amani sali ke ga kitene mende yagare ke ge sefe ade ni sorotna ni ande sali ke ga ngibare ko nyaganya ntana tibaru ko de kanche do mani fay ke conference o farna ko me salle gari o akhiri be ngi karani o munto ile yanti bare nyana kammo miskina ni be ni go ma seganti do gona ni salle ni nyana kammo nti kenyani ana salim kinoy o gona fosu kitawone de me katti kunye kudo di suna salle do me ona yakaro annabi alayhi salam agenti mu'mini sunni suno nyanya kali ni nyagani karay go ma nyagani karay go basino ati kenya gani ale message ngai katti kunni ngati na kunya ga kuda kawana ko tara yere kun kenya no de conference ke jo ta organiser kundu fofo sugana kita tele anni be ganuna faran kallano saha kallano kere taw akhni yogoyno kunni meni kali filino masiko sere sunte ya o imani so imani fati bani fati iyo goni masari ga fatini o ga sikita jarande ade video nyare be katsina ga promesse nga baka wateke mais sere sunte marandi kina balani o gani taw de go ronda kala wato fay kullu modi al fasratan argument nam ya ga ka sebe dire même pas ça fait 4 ans goma kaso su pesa e kekale sino na tawo mena mesigi e sallu ngana be ko nyana kammo ay tamuri be ko mara ko no fili de fo sallu ngana be nyana kammo o be conference de be dina ko fume o de Allah ya subhana Allah ganni gana ko men o gatte lo ko renya to ko falle alo ni tam ko renya len ki seyanda man to ko bene mo gotu na buru ko mo ma men an kalle falla kan men المال مال الله أنك تدرون يلي في الدنيا أندرون ينتاجنين قيام يري مغبي أنك يري نامبنا تيرا منياي نتقول لنا أن يساجني نامبنا تيرا منيا نساجني اللي الله خليفة فنيا نجري خليفة ننارو رهت كنيا ني كونفرنس كمان نيمبلي كياي نكانغون دبري ننتولي ريزا خارج أوجو مكانسي كتا أولو لغد خاسر كتا الله كوديما النبي عليه السلام عندكم يكون النبي صحابة يقولون فمن ما غير ورنياتي يا الله صدقة بنجا دبر الإسلام سبحانه ترى ما يقولين كما يقولون نكواكين كتاب هذا يقول بني أذكرني مصطفى سمارة قال كم مغان سفر كم بني مغان سفر دينغا وكم مغان سيرة فالوري بي أقول لي سيرة الله نبكى مصطفى قولنا كلمة بتذكرني أن كل غير 10,000 فالوري على قول حسنة تبقى كنا كلمة
Sheikh Ibrahim gana foko minda يوم القيامة يقولون بكا بولنا كنينا ألو نحن بكا جميل فلين من حسنا يقا كنينا نكي سنتيا أولبتي الله نكي ينفقون حسنا توا نقصد علينا السلام لله سيسون تادا كي أنيامغا أنا بوسير نفرني سروني فلي فاقل في فكا نعم أنا خير انتاغو ساغسيرو فابسيرو بروني كما قولي كورو en fait tangumanche begiya atuina tipere na ngoliti Allah ya des fois conférence ngena nya organiser en fait c'est ngena ngolli ti Allah fonte tour rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila Allah kibare ngena nyiri Allah duwe ngana ni meñi xibaare le fayte ne ko mo auto nya war suka ko ko be ko mi conférence mo mama mais il organiser le non delu nani ci xili ka ci ka sona me ko parce que il est tout anti ko mana on pere wala so gana on pere kan ma rijalun sadaqu ma ahadullah o mani be fay ci le ngi ma ga tagene o ni meta ko nan to meñi ko na kanda ci fay nde ko atanti samedi le conférence organiser il est ko bi ko ngani agana sirebe ka te golli ni tan est-ce qu'Allah permet ko agana sirebe ko duga ta est-ce qu'Allah permet ko na ko conférence mo mara samedere iyo goni di nyagali mbanta iyo goni di duwa mo mbanta nanti golli Allah ganne woni tubana kaga ginnan kanne be xama nyin keda kare Allah ya mu subhanahu wa ta'ala kenda ngi palle ona sere sugeri tamutuna Allah ni mera Allah gannan tubana khere ntahu urwandu koni o me kan pakitia conférence ni ni yana no kusangi ni no et puis dans internet ni famille swandi kebe gari talanka wa fi kenta Abdurrahman Sheikh Abdurrahman la conférence de Espagne ndo urwandu délégation mo ta kan panel ke sebo non ti sebo se fait anta ma na ko ma Espagne ni délégation ni daga no iperentonyen o ari Adam Camara ameselle Allah ga nesa kinne agri awotinte ke gratuité ta on fokinalya ili délégation o mani o ari ni Allah ga nasa sagande bi katti won kendange palle kharam mo ni beni gari présenter na digiaro kakara le munyalu Allah ga no da khattu gana iyo ni kharam dina fagari wakati suwara Allah kan be sutu gana ti golluma ono faba ko ni baba fayke baba sara jafa nyimme faba conférence gina le ko saya ndi do batte ale lenki ko be ya parce qu'il y a quartier dira ale par très wera Allah ganne o da subana na wiide sahaje mo wadi da inshallah Mustafa sallallahu alaihi Sheikh Ibrahim wala rasukuni naam onarino temun no soro ben xage sore yogoni daga boulanger na daga gâteau de beri spécial na linan tinarit o mamma yo am selle ali futon de tere nya soro subri ni ken nakam nakku o agni yogoni di mo ben nya wala na daga faru ku de sire subi ro tike balla o besu to walla ganne besu to gana ti golli sirenga ibadallah التعامل مع الله أنا شيخي خرابنت الزجنا أنا كنا كريكم بكم كنتاي أريكم كونفرنسنا الله جنة وده أتوغنا التعامل مع الله كمنا نقول لدو الله نهج الأنبياء والمرسلين النبي من دعك النكاي أده كيفاه الله كم سرسا من تهيجكم يعني كي ni wakati ngarado Allah tabaraka wa ta'ala serebe kana Allah ganu anna ngati ngallalo Allah ya subhana tadikana mallam piganta sondume ali ginan kamma ya Allah ganu tangana kinga nangolli kille po khairinte na Allah dunga yemuru subhanahu wa ta'ala gollen ju fosire golle be na fangante kempena aga dangini kat kinni gollen ju fosire magana mugan nabi alayhi salam
أغاكم الدعاء لا بنتن أغاكم في الحديث الصحيح ننتي كوميسو غناني الله نياغنا أنغا دعاء آخستنا دعا الله خاني ملايكا نيا ولا أغا دعاء أنخا دعا en fait me gundo wo do aw jabi na jabi non de non na kebega marasika kay tin kibare nyana kay tin kibare na problem nan ke ari fulane kay tin temara wo giran na rakan no fil lisan Allah ndanya gaya anga ni Mustafa kay tin wondi metan ke nyibere a problem ko nan me magan kalle ko re Allah nyaga kat an ka palle makiya khay ta nyaga len nan jabi من أنا جابري ملاك نيكي فيدوان أن يرى تكون مستفادة أتني قابل الله قلنا كي تنقبال النودي الله نكيم ملن بانا يخلنا مغا ويسلو ملاك نيكي قدوا ونتغنين الله نيكي غنى كغنى من جد دوات ملاك نيكي الله قلنا يرى كذا نكي فين كي تنقبال نيكي كل من يغدا آخر يغدا والله ني رزولتان كونن تالله دي جابي يدوان صروتنا يعني en fait silama hun kani kenye angire khairi be kita ana fannan daga no kutana kagere ya gare be tibare mu kadu Allah kagere ya gare be tibare sorodan tantono khana simmero hadisi kunan tanni me bare golla gan hille ne katanga kenna fallu ganyani nan kutanna fannan jo feseretane mbay hadisi filli ko mo gala kana tagasi hadisi ku kam masiri النبي صلى الله عليه وسلم أجري يغربيكو ننتي سانغانا يعني من بني إسرائيل قال بني إسرائيل أجانكو رواية يقولون يغرك أوين أنا ألم كتير سانغانا يا مغيب تغرك الأردن كتاب سكر بارين غنا دومني أنا ما ندبر أنا ولا يمني نفهم دك كتلا تكين فوتنا يي Kenya ni seren kisini vite fait nan kota ni mekhalle afade hinne wulle na jinya kine wulle Allah yampa yagare magadaga arjanna ko nabi ga ko alayhi salam ayinna yugo khibare ko yugo kemere ko lisri bani de berni me tuwanon ti shirku ta gollenga abene ko lisri bani de berni mais Allah de senyara ni tambo nyaro soronga fil hadisi sahih aidan anati lo munda kati tambo ne kamoro agana tunanti khotange serebe magalati tambo tugana anati kada to efase nyampama taga kala Allah yampake yugo juru sunaro ne arjanna ka yampan Allah ko mon tambuni mais en fait kuni hadisi ana ko yanga tagasinitia dakhalatil mar'a yagarelo yimbanga muslimin sababu en fait gollu kune kundwa anna yimbe kitama arjanna anni medbare yogola wuro mu manyana sikki ngina so imam Ghazali nanta ge fata garale man wori kuni nanti garam mo ndamori an Allah hinna ngaro kanne sababu manne bane sababu Allah ge yampamma anga jundu kuani ba angere kitabu be safaya ba angere haramun be de beriya ba ati Allah hinne yen sababu ko tay go yi safandiniya iga duwan kolle ngi maga iga safandini suwanne nyanyi minni bakka duwan ko ke ide khalibe ke sigindi na dugu tanni maga minni ati kisem page go de kay wa hakaza kenyani Allah tabaraka wa taala ago nyunkini biro sona siwo tawuna kenyana gatini na bure kende kina nganna kinalla komo amma ri wakata gana kinyeno kangan taka kinni Allah yimay takallono khibare nga jakalli ayo kubanga ibe gana jakam angana jakam baga nin kentan na wariniya angana jakam kini inte tinanga na war ange ma baga ndi Allah nan pasne te ya kumbe khairna mugu arjanna ro inde yimbello en sababu en fait jakkan ni punition Allah gadam pine kewdo ni sire yinde simbara 3000 anke ma sine mu mananyinde anke mala time khibare mugu simbara anke me miskina khibare mugu simbara tagalle man tamma ahadun tenga de mandenga ba simbara sine ke gaso le premier mawaga da ken gaso le premier simbara kan singamma Allah tangeme 40% ngama tagandi 40 na jakam bagay khumbe de nan nukun ka ko passer ne tiya khumbe parce que nya xalne nde wara man lay sadaka bagandi mais Allah ma bagandi Allah yimmele punition lankam na buru marana kan kundu so marana kan kundu nya
jakkanni Allahu ta'ala adam pineteya pourquoi ni me hinne soronga masine ke dami ke gasiga ke mama pourquoi ne ke kanye mara 85 gram akamna sine ndanga gamma miskina mpai kala dunya taku ikolor nasrin tubana Allah tanni ma bagani 2,5 gram anya ma bagani kumbene kanye ke ne nyana fere ga pasibiti parce que ya halle ndame fukuna ke afam kenya ni tuano ro gatini kala ngana jakkan kine sere antini mahinna ngare Allah antinna kina kenya Allah imere jakkan tarandi so sega di korin kada kine katine katia ndama ko mo papa e won 5 millions wa kini ci jakka tinna geden so on timbara ti agal fi tankal fi Allah tona ro ira ro nira uba kine sere tan ntero no ko Allah gali no ko beko geden so na ni mesada kandu me Allah jakkat geden wala ko sukara boto kine amme jakka bagal Allah akal sinkini akkan kine katia aga tanna kine kene c'est tout me tanke nge ta opi mare o bara bagal ni sinen ki Allah ta bagal ona illa takandi ana daga wa sukara xare boto kine ko nekk ko amme jakka kine sadaka kana dinga nga bagal ko so bagal ko me jakka attention rukun min arkan al-islam sirgime burutina ko bena iyadan billahi kan notaka nam khairin golle Allah ta'ala la khaira fi kathir min najwahu qad kapige be khairin ti afay ko foni yakumo ada Allah terkan kamengal ligebe o kaga organisation ni be de berinyo kaga conférence ni be de berinyo kaga meñi yu be de berinyo Allah ti khairin tasware khairin de kan ko falla fay kunya ko nganda khairin ngako fobe illa man amara bi sadaqa ati khairin ngako fobe ko fobe ga kanyame ni sadaqa mbake Allah fagere jo payra Allah ande ko subhana suratul nisa inaga tani ayno goni yeri ti sadaqa mbake ko barara ko suratul nisa yalla ñu sadaqa mbaka na ko tay gu ngala ha ko fo sugaye igante meñamere ni sadaqa mbake Allah ti khairin te ken ko foy ko fo sugaye igante meñamere ona meddema on ni korinto on ni miskinan kakun ko fon sunya dumarin kibare mbariya Allah ti la khaira ati khairin te ken ko foy ko fo be khairin gaye illa man amara bi sadaqa ko fo be ga meñamere ni sadaqa mbake أو معروف أو إصلاح بين الناس الله تعالى باغي في نسيك يا كوير أي في سرونتا وندبرين يسرون يامرين يتل خيرين قول نسيرون دين دبري سرون دبنا أن في سيرون دين دبري ولا تدبر أنك تنيران جيبا يقول دي أتنيا غرومي نانتي مارون تمرا يقول دي فونتي ما أريكانا يغرن دي دينام كوتي من كان يجدا kare kara mo len kri Allah ti farin ta man siro no ire akati man siro no ko kare maro ko bana ri mara kala sanyami ikaja lebi meselle orna simpay tanna kinga limon ti kal sinti mara tambo nginga ide mesori maganya na mankani ili kati latiran te kala orna sala kal sinkina orna sintu banyame solution di kubare siron dinde afan kanni ona sondo ko hammini be baroda hammini jara dimma be afalle butunge yankana wa man yaf'al dhalika bitigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima ibe gana ku gollu de bari Allah tinnantuga musompo hore sari ngarno temu keradi annabi alayhi salam ati man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati تاغي كما نمبايكاي الله أكبر قرأنا كم بكيباني والله قانا تاغي نبي أي حديث صحيح رواه البخاري ومسلم النبي تسير سوغا نمرتين رتي آخر ويا ديما ديكا نما الله خنا ديما ناي أننا وقت يا ورانا آخر ويا عجون جارا كان الله في حاجتي ما الله خنا عجون جارنا الله خنا ملايكا نجا والله دم بتجيكا ديما نا أنقبارنا ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة النبي تي
عليه الصلاة والسلام إبقنا خطوة بك سلامي كما والله قصية الانكفابا كالله صلي نراتين توغانا مغبي قصية الانكف مسكين يعني صلي نراتين توغانا مغبي سكتي كيرزو سوسن كيه سنقصة كنده كونفرانس نجرة دبر جامبي نتي سرلا يتاغن فرنسا عن سالون نغو أنا مسكين اللي ميرو ورقا ونغا سيمين دي فابان كالي ناني أمباي جنوب الكتا أمباي سالون فرنسا أنت غلط خلقا تيك توك نتفاي أو سامين لي يانو بوبيليسي نمغبي kada wasta tinin pay sallu ngana roga bursheti ni kunyana mogobe miskina lemme pay taxuna fatale woni ke video yi asentada kembira yi fonde ke amin ni sukarante menen ka nyette fonde ka ne khini diwa awuwa o kuma ne kikita kam mogoba igana nani nema nyeni alla ku fakamna men pay nema ke ara gana yogo pay taxuna ga wonu de nema ke kinne kikita kam mogoba akinya gari dingirani ma o kompo o salo do bani perandi mo go sogoro hon kamma miskina ni kaya kunna giridi kinani am pa problem ya kirena am pambange anstat ke fa problem ya kirene nani ke fa na tikina ra magande ke be ko bila parce que ale wala nya ga lampa yo ko bagandi ni jakara am pa iran ta kala am pa gere problem kini fammi ko no nani am pa magare anda ke fu la mane ba giridi wal ma khanya ga gere nya mo ko do kegana timinya ranga nya kundune na nyanda le ke jare bala wanka jare be annabi tibe gana khotawtu bakka mu'mini kamna allah na khotam be gana duna ala yawm al qiyamah wa man satara musliman ibe gana silami suturi dunay na liye buga kamna allah nan suturinya yawm al qiyamah allah ganin da suturni ari hadith ngara annabi gam ko man istata minkum an yanfa akhahu falyaf'al ibe gam katifosu de berni i akhin dema annabi tanna dema ma nyati allah ya subhanahu wa ta'ala tani ngabane be kongo faransi mamani faransi papani kadalla bane muruti gonduma sino xametuma ange mamanga la campagne workshops a campagne Dakar a campagne Bamako mais mamani mede wuru dantan to wuyano gonga abada mamman pay wuru de bis nyey abada escalier nyankay nya fayni afay mulle nyey salli wakati ni mani kapambeya me agini tanani ya fay mamanda ke tampede ke wurena sogano ko inakiri sunka seminari mamman suninte nya fatele ko lagarin papam bay tele metron kumenya suninte ana sugri kille wal mana futri kille me ke fay sakaka no ngakara ana yige mo be gallingada ana giri mo be gallingada anda garu fo be ko na de ya fay urna no gonga agani fo bare inte sunebari anda duna fatel mais ay me agani dunu ko ne retraite nya ibu agani daga vacances sine qaso filla mari agani dunu ko ne retraite nya tampi qaralan tesigin tan sallini keta soronya benefice anda ke tampi su kam prantin kenere nan daga ganye ne kebe haray me benefice na taga nenga nda sutele agini be jongin tengan kamaya sumpu be gan kamaya mara mu be ganonga sabune te yogore memme selle ka kuwa jonko jijonko komandi namuti khaso mara anyame manya fa sikita lawnyana ampa sakka sogoro ga bucine nyakama mapa siki arindi yakay megi kompe villa no ambila siginte manke fa sakka karanya ino fa sakka sogoro ga nyawrere ma fa sikiti kurenga karay anki ni alla mu wangene dutana retraitinga sino dan tanto kallenna mutambe benefice kamre anke tuma kamre wallahi allah mu wanna kafi annatuma te yartanna mama allah mu annatuma tan kana arjanna abara mu hunta salliniya abara mu ne bisiniya batenna khal sallim kota agame ko dikken ko to je ko ya me kebe fay sallim ngana karanya de le yalle de aga maro bi kana nyande maro ko ko manda ngede de man ke fay golli ni kara yakama yamba ya fotana kaynana billahi nga wala murake limiti makambire ampa sunya nanga Allah ko monya deman me o problem ni man wona nya Allah xane ma khalas asuni sadaqa ñay wallah asuni sadaqa ñay nti arjanna franci kini arjanna kitare ni me ko ni no naga kini kitana tay ko pre e me bare xale anya afi ñalla kara e golli
خاصة سايتوني ما كان مغلي كن فرنسي كنت مارم كنا كم خارج بوجينا تبغى من كنت أقارن تيا كأقول من أنا يقول لي أندا أتوقع فايد الليل أن تامبو متو أن دين تاني ما نقول مغفق سيكونا خاصة من يكلم نديو كوفيرني أبغى يكلم نديو كوفيرني أنك نقول كم كمبرة أنتم أنا كمبرة والله أنا الله مولتو مكوتا نكلم أنا راموتو كوتا بيا إما خلنا الله باني أنا الله وارجعنا كتير نكوني بس كي سرب يجاري ننتي على الأقل لقانت سكتي سرو نعطي دم بسنا لغو أنجنا تبوا بني كي تانيمي أنقول لنا كل فارين اللي كتن كاتي ما أنتم ما فارين ينجوفنا على الله يامور قعنا نقلسي سوغاني سرسول الله مور إذا توندا ما توندا الله مور سينو أنا كرنا تانانيا فاي مراغنا نيمي إرتن كاري marangana yilengana nyeme mara kafa commanding passe na kaga tenne tengena nyeme kafa commanding mutsu kaga tenne maru kafa denne lembane na du to kajeta an ko golego ana tan na telefo ko kayda an na takal finti ma atni genna na lo france me fesina na ga kriyara ka tam maro ni sasa mang mallam to na kerne atni gella lo kunna den fofu sinke parce que amara telefo kayna mati ni maro be ga mara kay agreement ne to be ga mara kay agreement ne maintenant ano fosu siringe parce que akentel boke bane sababu kare Allah ya muru ci gollunga francine ko kare Allah muru ci gollu sino akane ko batte daga mekitiya kagana yere traité c'est fini xaro munni me xide nyane khadina xanga i goro ga falle ide dakku nyane fa ba hunna ko wuru fonni be kagani dene afine nyam murniya tubari be gam anna sudenne mais ande deni minne akine Allah ya sumbu be gedi ndako funna kini Allah tangalla wallah kudani gollu oga arjanna kitatia sasa mpayro no kuni diga muay na nyonkinde katti besuya nantona Allah bane muru subhana ngere temu kenya kebe ogram mo a Sheikh Abdullah al-Amin al-Shinqiti ari darsu yogo adeberi darsu kedin kawafi agere darsu bedeberi darsu kedin kawafi siri ade fini sikiyako fini nagati ati himbello yendu koni a asuru bokuti ku fini nagati ay ayille ayu nagati kongo nanti ku kontreri nyani arjanna lum qadru arjanna ite ntutu magadi pam besna ku fini nagati tanga ati fini nagati aleno min usuli dukhuli an-nar yimbello yen nasuni nagati yani kunna kunya nya sababu ya yimbendu koni biro yimbe ayilla kongo ati kumpiri nagati ilan kisi in contraire kun khayani sababu ya firdausi dum koni ngere firdausi kita ngena da darsu keteringa neteringa e tampille tabaka nga sagani afalle na daga ro tafasiru ni no ngana sage kata sefe nyamu na darsu nga viyo ni deberni terenge ngala kanisa ntila kena na conference ni agede fini na tibe ko ati Allah Ta'ala ndeko Sheikh Muhammad Kisma Sogri ke aya khara Allah gati ma salakakum fi saqar Qur'an ne terinka Allah gati jalla wa ala ay ngerni sefe saqara kama kaga saqara gani kebe Allah gati jahannam balum munda ma salakakum fi saqar man ndaga jo fandi yimbe keno kalere teringa Allah fay yimbe dum ko ni nyatririndi ni pourquoi haro ke saqara ra ke yimbe bureno man ne sababu ifa yalla jabini subhanahu wa ta'ala afagir fini kuna ati ko ere ati asunya fay ga kunkomo parce que fube ni ga yimbe inyene ko mana be ga di lon yimbe ma Allah yetuna ko ti afala qalu lam nakun min al musallin o ma nyoga salliniya bani inna fakumo mana be ga sigi ko erni detail afillandi ولم نكن نطعم المسكين او حاجه مني كفو مسكينا نمغا او يمبلو en sababu mpagere parce que yani duwa munde kanjon de berno dal la jomi mo fi meni miskinan kibare fillo wa kunna nakhudu ma al khaidin o kukungu dembanda giro weda batte sambanda giro weda batte fantare binda o yeri subatenga o hadum to dina o bamuru gollen nan kiteta
ngaju tindina sangano ngana ino kube ngono sobe gumu ngana ino kube ngono sikko wa kunna nukathibu bi yawmiddin la hara sefenyo la kenya imamenyo sondo mo sondo munde garandi ankati wandi hakke jigana kam mo nan kenke nani la hara sebetin tengal sondo men lay kala nin to waxen ko ke to mu feti lisanu ayeno walakin fil qalbi garenyan kuna gatiti kuyanya sababu yimbendun ko ligero hatta atana al yaqin o to ku fini na gatiya kamma makallengero utu sasa gadi famu ngerni re detail ni no ati ilan kisini kande i contraire ni kande arjanna ko ko ligaro ati kun qani arjanna ro en sababu na gato fay ko manda ati allah ta kafir ngati allah gadi tirini الله تعالى فاجت سورة المؤمنون ده مؤمن الصورة أتي قد أفلح المؤمنون عربي قنن يعني عربي قنن جوكن يعني كن يعني تانا اللي سمينيا سربي عربي قنن يا سابوتين عربي قنن فتي لا قرأتنا أنا ما عربي قنن قرأت هذه سبحانه كم التي إن أنزلناه قرآنا عربيا نحن لا ينقل عربي قنن أنك تكون مصورين كنا كم وأنك عربي قنن hadis anka tawhe to kam mo anga tarabin kannentu men tan alle semenya serenya ritabu la arabin kanne feta mana aha wala arabin kanne romo dinan to kam mo qur'an Allah tinde an kana arabin kanne ne Allah ta'ala qad Allah kuliya qad gana arabin kanne golle be Allah ga dubta golle de bere de mali anyana li tawkid wa tahqiq na sebetini na tigaranta akin kibaranya deja amara na isali nanga tuni qad qamati salat dakala hukam min salli sigini kala fuku masriber salli fal man azan nanga tekekum bas qad ganar qamati salat arabin kanyan خلاص قد ganar ba'da al madi li tawkid wa tahqiq na sabati nan arabin kanne daqiq shadid kenya tan alle semenya anna yura nar sanga tarabin kanne ngamogo ani dugur nanti tuwana nyaniya nanti da'i nyana ila Allah ado ko ni mo be ma hatta tuwaro men ko hadith senge ko ni mo be me metina woro ko samjane agaram mo ka ngana erem de be nan tan be ande bande garanti fande be anu be tibe na dum to na garanti fannan ta ngom ni be kara ko ni mo ti pas kan ma ko gund alayhi salatu wassalam ma ko sa sambande de mbasuri takelle kenya le dina ke xotondi kenya de antaka tanga telle no ko be ibe kara me kara wanke na kenya dinna problem ke kiti yere asubu antara tanga tele no kome anni me tara tanga ki sebe tenkana yime wallahi tani anni hadisu tenkana nan tan nabi anni ko alayhi salam anta ulanga wu anta kuna kiko no kamo anna tin yahudu qisa yego ko na dambe katan nabi alayhi salam wadudana ntikati ange ke qisatu ntan la fare me ke ko alayhi salam aboti ke tetu ndi pukan ka tin ke ko yimo to sura kam mo suban tenkana ojo kanta gempino butankin kulkin sege segene wallahi hadisi yo fay keno gonga wuri ngadu butana isa fande Allah yinqala 4:30 ngadu butana am tinde safana jo patambe 23h ngeta horna teren kam na sulta khingari kan kitabe tuwano de manne ko kamma parce que nke kala na ojo ni kuto wasiri kilene ngana ni ngene garanya sita annabiya harin tarafa la sujunu min yinino ngana nyingire garinya ko neke mama zingulu ni pa wala namba te kafu annabi mako neke papa wala kafuma nkentindi rono la merdi dambatenga ntindi bini dambate ngana nya kinyandi ni ndakana kata matuano ngere ko na daga sigalla jomme na sedete nyande ke sefe ko karin kara falle te kan nabi bare ma fetina tintina na litawuna kinyandi ko nduma na tandinginda kungonya ni dabat singa yawma wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin ni khayfarun tinna wajunda non nabasu tinna khare man ko mida ne soron qatirndi khali jabi kam mo wala qad ba'da almali allah ta qad aflaha almu'minun allati mu'minin kisi sasa ngede na tobe ko parce que ati i contraire nyani orna meter ngambar na qatirndia amutin na tuane no nga yimbello ano sababu gedi be gedi rondi yimbe yimme gede ko o ta fana kare teri gampay sagene kana kontirerin ko minda ngana ayebe wuro ko nanti kero kean ntetu ma gadim pam afana nanti iti lam nakum min al musallin o men salliniya
fillandi walam nakun nutimu almiskin o min miskinan ya yigandini orimbe sikandi wa kunna nakhudu ma alkhaidin oni sangue ñay oni da suya batangas direction bani mi quoi on tene toute direction yo tena soy alegere wa kunna nukathibu bi yawmi din oni to ndindi tilahara lahara ñoma ga lakanya to sondom sasa ati ayu nagati tanayeno nga kun kontere ñani quoi mpayi nagati kongo kebe ga gemen tuti magadi pam kadi pam ade ku nagati wori iti meni sallini imeni miskina ni nyade mana ngi gandi inino sangano nyabatte sobe menya ime to ndindi tilahara ke andi jo fandi sakara yimbe no Allah ga ditirni arjanna dum ko ni ngati ku kontere nyande ku aronda arjanna ina gati fay te Allah ta'ala qad aflaha almu'minun mu'minini fube dige to ndindi ti Allah nan to ndindi tilahara nan to nda karalla lo wundunya Allah ti kisi humbene arjanna ida parce que qad nyandi sebenti nya sikkan ta mu'mini kisi Allah ta'ala de ken qad aflaha almu'minun mu'minini ikisi alladhina hum fi salatihim khashi'un mu'minini be ni gadi sondo mu'mini ni salli ni gakkanna Allah walladhina hum anil lagwi mu'ridin fubeni hajugan te sange maga sange ngene no kusu idudu la to ndi bakke ine dallan tubare ngano kubeni non bani ay walladhina hum lizakati fa'ilun fubeni nagere jakka ni kamma wajibi iga bakandi ni gakinna la ko mo lampun tonga Allah ti kisi a kulen ku kontrer ni kan ay kuno ma harim baw on daga wakati tono Allah ta'ala ngeti kafir ni ngeti Allah ngeti man ndaga jofandi yimbe gedi ko iti wa kunna nukadhibu bi yawmi din mine kenya ko nan to metto ndindi tila haray kemme ni kelli manan ka ko ni sondo mu kenya nya sababu gero yimbe ati arjanna lamun kisi sababu Allah ti qad aflaha almu'minun parce que mu'minin to ndindi tila haray kenya na ge kisi ntutu na gale aye ke fam ke kube barana ti metto ndindi tila hara ide garandi mu'minin kunde la hara dankana ko tenan to ndakara Allah ni ko sina suwa Imam Ahmad de Kenya ku dem na ti xarangere buti me be be anga safante nyina laba anga manan ko ko ka simbara nguti me anga safante nyani no angere munyi be de anga listi nyina laba ko mene angere munyi nga kasu de be rambire anga nyini angere nyati ke be nyani Allah kayitu non ko tan Kenya ni mu'minin ke aken to ndindi ti lahray nantingana serentoro wallahi Allah na haqqin bakina ngena golli bura sude beri ngena tamandi Allah ni tugana tayya ken kontere nyani igati wa kunna nukadhibu bi yawmi din ken kontere nyandi rondi imbenga parce que metto mondi ni tilaha ga sorontoro anke ngam to mondi ni tayma nantangana sero sunu anjefe lahara Allah na utu bakangol lude soron nyallo maga sigi killeke place me kane ntutu magare kedi kontere de femme kade femme mamen kade femme d'accord filandi Allah ta'ala ngati walladhina hum fi salatihim khashi'un fubeni ganani salli ni gakkanna Allah kun kontere ni koni imeti lam nakum min al musalli itoro inde mo men sallini Allah ga fagara arjanna lo mullo en sababu konanti kunni sallini ay gakkanna Allah sallen no keni fillo afikani walladhina hum lizakati fa'ilun allati fubeniga saraga jofneke walladhina hum lilagwi mu'ridun fubeni ihaju gante sange maga ngerni sigi kesu kamma ken kontreri nyani iti wa kunna nakhudu ma al khaidin ikunni de sangano Allah tardanna lum mo sanginci kun kibare iganani fosula haran kibare nyani inte mana kibare inte batran kibare de berini alegere fubeli gero imbeyti walam nakun nut'imu al miskin o be miskina ni gandi ata contraire ni walladhina hum lizakati fa'ilun ikunni jakkani yakini miskina ni kenya ni gere arjanna kita kuto kuma miskina ni de mo daga imbe sasa kuna gati ande me botu onari detail mare
أتي ما سلككم في سقر من نغجوفا لسقر يمبي سقر أبكاوي كيه توي بيغا بكا كيه إن كنيا تلين أنت سقر يمبنكم مكي إلى غير كنيا ننتي سقر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس السقر كوتا بيغت الكافر مبروبتي إيه سون كما ننتي سقر يمبلغا أنتم أنغا مولنا سقرتو الله فيا فتن بنتنا دا يمبيغن أتي سأسليه سقر قرئ آية ينقى وليد بن المغيرة ليس ليبرى بخصوص السبب إنما ليبرى بأموم اللفظ الله تعالى انجتي من ربي سقر يمبنغ وما أدراك ما سقر قيت سقر نكن يمبي ndeko garanti sakara dun ko ni fini ngati andi yankane yimben no kumpini ngati contraire firdausi dun ko ni nganyati kunye sakara Allah ta'ala anti la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar subhanallah sakara khoti ani dunya anto khoti to sakete kuswa sakara yimbe salary begay angana wutu nantange minni fanka tebe ga baka yimbe angana tange kafeli namutu fanka te nyambaka masombite kem fanka te tane yoso ke foto nya busi ni baka ga yankandil qolle nyimme no fanka te ke bare lawahatun lil bashar ha ati usunaliti ke kote فلف يقول نالتي كوتي إن شاء الله خلينا نقول سكر يمبي أنا جيا كي يسوني كوتنا غادوتيني الله قالنا غاتنغنا سكر يمبي جبري بي اوغانا غونا كوندو بتوي الله تعالى قالنا غاتيسني يمبي جبري غاكمبل النبي صلى الله عليه وسلم أريكو أبو هريرة حديثنا أتي شكت النار إلى ربها فقالت يا رب أكل بعدي بعدا فأذن لها بنفسين النبي عليه السلام نسمي مغاغا تاغنكم الجبرين يعني بيسوا ليغي يعني بيسو كما توي يعني بيسو كما مغا النبي ترين كاغا فوبي كوم جبرين كغرينو كما اغا فوبي كوم توي كغرينو النبي تي يمبني لغدو غاسي كاتالاي الله اكبر اتي يمبني لغدو غاسي اشتكت النار الى ربها يمبني دغي كيمو الله دا نانتي الله نهني يا فن سالر نيامبو يمبن نغو هذا مارن كافرين تي يمبن اغا بيني جنن كافرين تي يمبن اغا بيني ساسا ginun tono ngai ga yimbe no maga bini yimbe ko tan su fan ka pasale nga annabi ti yimbe ndegi mo ko Allah da ari Allah nyaga ana dungay tabane kiniya sinen no tabane ina fanke na salir la mane bagandi tikem pale yimbe nya fay meigana mani khadere terin kay yimbe ko du ko mbene wo menya ko li sirinyanga yimbe nya fay meigana yimbe karate ana karano gana foiga bakke fankanga no kuba ana foiga en fait yimbe ni tege fonye asifenia yawma naqulu li jahannam hal imtalat wa taqulu hal min mazid ana alla jabiniya yimbe am pabuba ana tallada inde fo annabi ti yimbe nyande gana no khase katalla nanti karayo go fay karayo go yigana alla ngene hinninga salari lamani nambugu imbe pay dubutana naga meigana النبي عليه السلام أتي فأذن لها بنفسين الله دكيلن كنا يمبنا نانتانا فانكبان أنا فان فين بيباني نسين النغو أنا فانكباني فوتو كتير يسين النغو تابان النبي عليه السلام أتي يمبنا إلى قمني نانتي ها نفانكلماني بغاندي كولين توما أتي كنيا نجيب توي بولنا أو كمبون نغو مبال دكيلن منكم مباليسين
qadu alla allakum yimbem panka bana gede bagandi kenyange metto yi khotenga oga wankini kenyange mo baro no kilimu ngure oga kilimu no o mo belinga serebe grawo kenyim be rawna ayilla ko alayhi salam yimbe kyangana nyamula na valelin tu dura yimben tohe tuwanunti nahu dunya anna dura yimben chwa kufme yimben kalite suga dunai suwa ngeke finikenga petrol ngeke finikenga essence ngay gasoil ngay volcan ngay mexe ngay courant ngay anna sus torenya tori bane dura yimbe fo suga kati komene na nya yimbe duna atanna su salaire bane ana haramare melaga ana bi tabana ana nyama anna illa salaire ke kapama ana bi tani fili anna salaire kufma ana serem bi tani siki anna deberi kunima ana haramare min biya ga nyama na bi na nyama matandume de tani kebi 69 fois ati lahara zero salaire jopene nonya lahara yindem ba jopana zero ngalo nya nabi de kenya ko alayhi salam anke nansi me kuranga na serem biya fay andal di pa minute bana ga nyana mo be volcan na serem bi mobile serem na to accident na essence na bi hade fay minute bana nyana kamo mais Allah ta'ala nti duna yimbe su toda nebiga ko manam bi tandumere tani kebi am posula hara khallenge tu sanga tabani mais kenya na hada maren kafirin du ko hombere sakara yimbe pay kala hala yayi kenya ni sakara dun ko ni e sababu ni kay itiqalu lam nakum min al musallin ihadun tasallam maga yimmoto legere annabi konu fini fil liya yagni kalla alayhi salam أتغتني الصلاة وما ملكت أيمانكم خما أسلم تغنو ما عند خطان كما مرسوم أسلم تغنو مبانا أي خطان كما مرسوم أسلم تغنو سلم يعني إرلاسيو بغسيلة بين العبد وربي سلم يعني إرلاسيو بغندو الله نغا جنكوي نقباني بغاكم سلم يعني wasjud waqtarib daga sujudu ngannam mo ko Allah da tanamu mamani mani min message no no igatini kina ni tisallini wallahi balawun te goto kenga mamani mani na muru lemmen tisallini Allah min ga tisallini golle bono kalle ganare khanta ka me khiyene anda kara khanta ka sallina kamma annani gani kalla أتوقع أن كسفاجي كم عليه السلام هم غسلن تغنو أجي خطم غسوم غسلن تغنو وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر سلم يا غسرني ما والله بندن تناغات كومنتين تندين الله نقطة سلم النبي جارب يسوعنا كتاب أتني بلاني دا دوغسون دومنتو من دي تسلنا أرحنا بها بلاني دومنتو من دي تسلنا ما غنا غتو ديران نراكم في لسان الله كريم daga nan to wanga ya ganji be bagandi nanga Allah ta'ala ne daga nanda wama kana rabbuka nasiya Allah mi mungu me kuyin billo yenni ide sallen laga ide sallen to gono nga e billo yen sababum pagenya kenya sakara dum koni itimani kungenya sallano wa wa salluni kenya ko hajunte sallema sallen to ma alaqqi كيان يغنار صلى جروم وبابك كندني وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا إهاد تسلم مع السجود متم ركوع متم ناسا جناكو ما أنسى لنا جنگا فوس أنسى لسنو أن تواجب ينكم أن سفسوكو مسلم رسول تنقل نغير mais o hajunte wasallin katona fana kammo nan misalu bane ko hada wa bil mithal yantadi wal yugo fay sallini lire o gane ni sallini ange sonni ke muko anto Umar mashallah o gane ni sallini Umar ange tanto ko Umar o fay sallen no kunya Umar ibn al-Khattab Abu Lulu wa al-Majusi agede sufa no gonga lobu nakku sikare kenyare men lobu ke nakku fillane poison yani lobu legere kande Umar sufa sumpongre
Umar nugullo mumbo sellanye Umar ga sakka igana jinkine jimba kati no karanga mengere sallam kiri ati la hadda fil islam liman dayya as-salah ati takante seneda serbe gana sallam to ati ibnu umar garin gindi namme ga salli nani nugullo mu jinya fay bakkan nugullo me gana jinkine tanay temini lan tasebet ni no go onte me Umar ti sallam nam ma to anke do Allah o do kusikalla ya jomme Umar o gana nyot tegen do ni yeb oni kan do ko mo sallam no سبحان ربي الأعلى تانسك عمر أنك كن مريد ها أنك روبي نعم ميرسي بارك الله فيك ngam lan nakebe ko salle kuti meni sallim qarere tengal anga serebe sigindi nantara pourquoi salla gatini subhana rabbiyal a'la agakum fi sujud wa fi ruku agatini subhana rabbiyal azim nantana komanda ala te komanda me wallahi agana komanda mana begin ange salle kira gana nan kotange nyara gana mo be kenyani biresu ntanna maga duwa ngetanga arabin kannin duwa me ma garan kanni pourquoi ngalla khilitani men tawret pourquoi an katalla nya yogona mamma yogona zakatu mamma ni ko ngam burti gay fonne nga kunne mu lanna ke duwa ngi atanga itasren na tawre awre man ay itasren mamma yogoni bama ko ne ko garanti sino kere ga Allah nya gana rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama ada ke atanga tifwane duwa menyani nti mamma anni mulana manne muro Allah akon na duwa ngi ko manda atillen nyugo nyane tuma sino mane ma hammi ngam palla nya gana te ntang pa ke duwa nya ko ngata ntang ke wo tatima ntawreni Allah nganne yigandi sonte nyankandi katima nam suratul maida nabi la isa dalla nya gana yigande nya yankan nti sino kere ngam palle men ke baranda malla na yigande duwana en fait soyez fiti dina kemero xanne mitan nan salite mais atu anga kebe ko النبي تقول والله وأنتم موقنون بالإجابة قال الله ما قد قرأ كنت من يأتي الصفوف غاديكم ونتلنا غزابنا يبقى فهم مثلا أنا سبحان ربي الأعلى عندما بيسألونكم ونقول لك سبحان ربي الأعلى الناس بتسوي غريب ورود من لسان غاي على نعرم قري كن كنا يلي قوم أرن لغوما igatele kira bangi dimasin koto ari le mutino ko to adi geri ade gi déposer imen jangen bangi nanti fatele ko be saka sari gardi nari le munu ko tidina daga ka ade le munu ko déposer ta tie temini saran killen ade excellent de be mobili suro mi me le minu fo me le munu ko ta ay nan tele daga le munu ko seren me yugo kay me ame bede kibare ngi jo fe mamma kay ani ni xaran ke ma ade elan nalli parce que de ko nan tan kalligo ade excellent be mobile aga giral no munyatu e kuma tunan tare lo mon kan fasere ati ke katinya na kan mo har sa sa idri sali financial Allah tambo suti kema pour kay kelle mo ga excellent be berne ndi mama angiri sali financial ndangiri se feye go ga de tere gare mamani amena kemu ko tan salle kan ta sefene ntangiri salli sasa anke nyama ko sujuduma Allah ta'ala anti wasjudu wa qatarib qadana sujudu ni ya qatin tege Allah nan qoto na kunso annabi tigana duwa min ko ni nyonya alayhi salam ntangiri manne ko no ngasujudu ke Umar fage ko atmanne atintina subhana rabbiyal a'la Allah sunnahu nganda Allah nyakite nin kamma Allah ngana fosu de be nawo be ndungete ntanke nyame ke ko tani sikki ante ngani yeta su bande le do kanu nyara gandal na ntanke tus ande ke ko kiyen no tani mani me ke le du khanni arakan ni sanne ko mun ni tani mani arakan ni sanne ko mo tani tummi anna arakan man sallin kiyen no tan arakan tamre nyeru makana ha tumu tamre nyeru ni manne Khadim Dema 6 fois 17 c'est combien 72 c'est sûr
C'est combien? 102. 6 fois 17. Ah? Quand même les femmes numéro 1. 102 ou 142? 102. D'accord. 102. Ticket numéro ande ko Allah da am parlan sanduku kereji nogo kene aretani fili nanti Allah ndunge tanki tan sura antal a'la Allah senna ko mandangere fosi ngandungete angana tingolle ngolo fasalla ndungete angana tinna fatalla ndungete angana ti watengi nganyugo pere Allah ndungete angana tinna buram perdi Allah ndungete tande leru xamne laga Allah da kebelo tani fili kota su 24 heures no am pay kenya ko mo fi sala antal len no après que nar kharuna ti jare bi ngam kam ma est ce que ngere kebe ko salle kan dawret ntutu na gadem pam an kenya fatini subhana rabbiyal a'la Allah sallahu manda ndinganda nyane kandoma mbaga buri nyesonga linginda no kunsia nde tari ni nyama ndinge tangile fosuringa Allah nsohu ndule anokande do sogonda lawre Allah mpaga sohu angeni lemmen kerindu ngetay angana watte wori lemmen ngetay Allah ngire foswa nyang indinka Allah ndu ngetay ko ta sampai kele nyakinalla fi sujud mais après ngana islaminillah alam pay nan tajiri salli ala lay du khanu lagide Allah naga akenya fay dire nan tenya ninke akenya fay tele modi mbange soma mbange meska gere kebe ko fi salat sare ma mesare wallahi ko dina corona kenya ni timoni yoni anna famu waya alvin landin har suratul fatiha bananga ko musalli daga fatiha wura sun ko nganda nan pama nan ko nganda fatiha madina ngana siganga tin alhamdulillahi rabbil alamin nan daga wara malegere awre gana ko nganda ngani sikki sallange tuna nga sefe mo tunu katalla من نجلين كتلين قرون كما ننتي سبحان ربي العظيم ألا ينقر فوفسوا قبل ذلك من نجتي الله أكبر ألا ينقر فوفسوا نفس حرام ندبرني منك ألا انقباري نعم انظر سلم كما النبي سرق اللي كان عليه الصلاة والسلام قرنوا دينا كرام أنا كتب لي الله تعالى انت فخلف من بعدهم خلف أضاءوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا أتي سروي غني دانغي صحابة نمبالي من إذا سلي كي يبي هاجون تسلي إهاجون تسلي سجود إهاجون تتمن إهاجون تركو الله تيرونو غايا يمبني غاية غايا غني يمبebe توانو انت جهنم يمبني تنجي نمورنو الله مغاني كسي بكا كن يمبي إن سبب فناني إمني سلني في اللندي إمني مسكينا نلغنا إيجي يغانديني مسكينا نيغاندين في اللواني كنيا نسير سولان تبكا مسكينا دي مندين نغو أنا اللغو الله تعالى في اللوانكو ولم نكن نطعم المسكين ما منونكو سيمنيو دا أمنيو دا مسكينا نيغاندين إنتي كنة بناني ننكتنينو نسينغا فوبلغي ميغان ما كمبر أي في الله الله تمنى ولا يحض على طعام المسكين مسنتا دنگره me alaye miskina nim paren kinyandi ni soronga ni dema age barake Allah da kharaga koy bannani mo ndutuma gade refam ga kumpanke manan payera sentin ke dangan kat miskina ni ngasikitiya me lawo ko ngo sorongi dema ngana barako ngo Allah nin katta ngana barako ngo nanti fatni ga kunyi mena igana na ken ko men tohono wallahi ko min Allah nin katta kunna ga to buru ku taringa nan kisi ko mena khairin ninda kenya kenan kuru tira ko nganke bonondi kenya ni seresu anda ten kene ko fonno ho anande foyenya iba yante fenterin kana iserin tenganga anya groupe nyana maga yanterin kana iserin tenyana anya garan nokku nyana maga yanterin kana anya golnya nokku nya yanterin kana iserin tenganga miskina khibare kana jofanga adema
angalante demana an ka terin kene amma kinyandi soronni dem Allah yalla gana te kumbele ntiti magade yere fam yere kote kenya ni seren nan ko su kisini nan boga ko tenyan kenya ni kharam mo be gatini kente miskina fare kinyandi awara maka ko kumene Allah wala yahud balla pour ka makinyandi ne kharam mo ko dem tiyo ko do mutini ido mamu kwa nyande gangolo nantone ati tinkete gangoroni ke gakunyare gangolo magatini nti maga debe anye miskina nan kala kuri kamma anye tu ordination problem nyana akuru maga kala ko min Allah Allah ganate parce que ngande ko yitu gana en fait tanu ne fo go négliger nya o ga sanganate oni fo go négliger Allah walla ganate ko mbele kari ngam man ka be ni ga gol nyano angana miskina mo anta galle ma akinya mi soronga ndikati fonta magal lante demana magare kinyandi silamini nta nabi ni kundu alayhi salam annabi miskina ngana rikatta nabiya ay mari campagne fina magama yigo be gayan kay yigande gantono alayhi salam afale yigande ga kitan nabi kare man de reska kurwa are misina nye ati kon ka yigande kinne ko dullende dakunyane ko na yankandinika annabi gamma kende ranna ne ragana teya wala kusakara imbe sababu ni ibe nyiga miskina nya yigandini ihajunti mara sasa ngana sefe kafaru ngobo kanyaga ndongobo nke mankiri tanto ko nke meti mamma fulani ankar simbaga nanda kinala timin nke talla ko mo garalla ko mo fay alla galle ngena kama gale kini amina kinande kinani mamma kini genkira ro ganya ko ya anda ni nanda maga kini wallah me ko mera ngalla ni korosinde nen kene ko ma kudon kay mana bugno ko kitalla bag mete ko mo kuban ken natunda na ube ken miskina imena nduinda no kudo Allah me billaga te ko benana timma kinyanti kenyani isababu nallo yimbe wa kunna nukadibu bi yawm al-din wa kunna nakhudu ma al-khaidin tuwanunti subhanallah serebe ga kisini yimbello e ngayere e ayelo ko ngako tenyani de sere gebe fatelle batrallo yimbenga kana yam timma ka wandi problème mbani wa kunna nakhudu ma al-khaid ide khobebe gere dundo be gere kada gadi batenga nya ga ngere no soson kamma yobe simbara di yaqen kirti kene video de bele ari jofinga iye simbara haybana iye simbara kana iye simbara lebul ne transfert katti Mustafa gare transfert tele nge yimbello sababu lay baka simbara di yaqen hakuma ko mbere nani mekke inde de bele ne fofo ngele tefana partager bane ko mbere ngalla ni no subhana nge simbara di yaqen ni la rusumure ga konke nyande ko ojon sankitel allo haju mo hakkani wa kunna nakhudu ma al-khaidin amamina majru afay connecté neta alega wori yobo problème wa aga sankitel wal mafagi connecté alega wori kharam mo yogo aga hadisi yogo dambene katan nibiya nani hadisi fe kisa keli ngada akento to muni magare na hari sank ko menan kada nabi fay gada ngalo katiba tegana anta kala wa kunna nakhudu ma al-khaidin en fait atanga tebe sankini baraje inda ma baraje tinda wannan natta wannan sife yogo kamma ande wori atanna kita kama iti Mustafa Sumare na darsu de barakamma iganan tirindi ko na nante ko iti imbillo en sababu ni kundunyai annabi alayhi salam ale kenya ko hadise Abu Hurairah ta hadise ati yogo ni sofo yogo ko mo inte jatene sefe kenya na sababu agi yankandini yimbin kumbenga agilo yenda jufo yogo kimbakande kinkanna na halle sefe bismillah ya quoi hein merci kenyani serege be nene nya sababa gara ga yimbe Allah kan no tangana kono sofo mo gontu ona to ga sofo no sorobe ni kamma wa kunna nukadibu bi yawmi din itodi la haya garandi wa man arada al akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura serebe kana la haramu wante tampina to jogotene kad la hara yamu dunani khafunyai Allah geti mu'minin kisi
ade mu'minini magan kutoni sikki kummeni yani mu'minini Allah ta'ala ngeliko ayo yani yekanna Allah iganani Allah battende berini innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Allah de mu'minin magan kutonko atigana Allah kibaren teren kay sondo munyan qawno iga wunu angana Allah ayun qari kamma fona ke fida ngali manan kawu ini jikken sembena Allah bana ya kamma mu'minin nyani alladhina yuqimuna as-salah inte sallenya be yebene ini sallenya sinindini salli waqti tadanginiya isondo mun jonginte nyane Allah kamma wa mimma razaqnahum yunfiqun Allah gede kebe ni la takke ina nafaqana ya ibn adam anfiq yunfaq alayk nafaqan den deberi Allah na nafaqan den nyankamma bire suke hadisa na lo wajunde ga dangini ngante kongo me onte kamana ngollite balaw sugo kamma kori sugo kamma khota sugo kamma miskina go sugo kamma malaika nullanga den nyana go kamma inega kisini malaika nullanga dana no النبي عندكم حديث لابن عليه السلام أتيلن كرسوعي الله نملك نفيل يا غير كتيس رسول كم بنا بروتة كتاعنا إيجارين بانتني الله سرسو أنير كتير نيجانا أغان نفعنا الله عن نبرك رونا كتير الله عن نفوا الله بات ملك نكدوهم تغني في اللندن نتي الله سرسو أجي كتير نيجاندني أغان إكرمية أغان تنفعنا Allah ngane halaki en jofandina nabure Allah ngane gutron bi jofandina kite anya rente aw gagne no homanne me anta daga no kutu anta malaika lilla ngande nyanan kite en kam aya reke kapale ma ke fay gagne 2200 1300 kem fay gagne 3000 me afarni tambo mutu 1200 gumeke parce que malaika lilla ngande nya fa halle agana daga yukke mo be 500 euro telegere talata bonno agana yuno khibare santé sirona mara mara muruno kusu malaika ne langande tuwana to kisini ke halise kammo kisi ngaye mo be simbara metu fotille me go tagundanka ti malaika nengen tangire nafaga de be radwa ngangi kita khari kota sanga 1 centime na kenya utan nafagandi nde kenya la timeni hakka na roboti anna malaika ndu ngangi kita ke langande tagan kita me kota mu magana dangi alla na bu jamma amme foni be anne gardina langande nan kisa ko telen o fay kenya ko tan ngali o fay kenya krisi no ngali nti magadim pam hadith en de wala bante ko ta subana ni no fo nafaga kudanna malaika min do ngi kitana bereki annabi ti suguma farina suguma fi finirinya inte bante gambe ni sefe inte bayni